1. december, godmorgen. Ja. Ammaanerpunga. Eqqammipajaarpugut immaqa halv time ila. Ja. Halv time paja eqqamarpugut. Taava ammaanerpunga. Tuningila. Aana. Wonder sponge. Beauty blenderisarsoq. Ikkuteqqiinnarpara kisianni. Ujarlernarnerussammat. Massapaarkitortullu. Ja. Maanna piareerallarpunga uani. Filmi immiutereernikuusara aallartippoq. Ullumikkut december aallaqqaataa aallartilluarlugu novemberimi favoritsikka produktit pinnersaatit arlaat eqqartussavakka. Ja. Neriuppunga nuannarigit, neriuppunga arlaat tungaatigut inspirererfigisinnaagakkit ukua arlaat amigaatigikkulu paasigukku uanga iluarigakka illit aamma pisiarerusutsimagikkit pisiarissagit immaqa arlaat. Ja, aallartiinnariarta. Isininngaanniillu aallartitsiga. Taava siulleq eqqaasinnaasakka isinut tunngaagaangata, øjenskyggisarput. Taava øjenskyggini eqqaareernikuugunarpara qanoq vlogginni atullattaallugu produkti una, øjenskygge palette una. Anastasiaminngaanneerpoq. Kusanartorujuuvoq puualuunniit soorlu juullerpalaalereerluni imaluunniit soorlu atia, ja, soorlu atia tulluuttorujuuvoq. Taavali taanna boksi taanninngaanniit amugaanni imannak isikkoqarluni aamma suli taamaattuulluni tunuata tamaat. Taava ilava. Uanga isumanni ulluinnarni tulluuttorujuuvoq ukua qillalaartortai arlaannik ila ekstratilaarlugu taava inner corner highlight tulluunniit atorsinnaallutik. Taava ulluinnarnut mattitai tulluuttorujuupput. Soorlu ukua atorsinnaallutik. Ja, uanga nuannareqaara, ullut tamangajaasa atorpara una maani palette novemberimi. Pitaarigakkulu atullattaaginnaavittorujuuara soorlu Modern Renaissance saqqummeqqaarmat aamma ullut tamangajaasa atornikuuara aamma una favoriterisorujuuara. Taava ja, Anastasia eqqarsaatigigukku, ja, una tulluuttorujuuvoq kikkunnut tamaat. Øjenskyggit allat eqqaasinnaasara Morpheminngaanneersoq una, 35M Boss Mood. Taanna atullattaasorujuuara, paarlakaajattorujuuvoq Anastasiali Morpheli una palette. Una qalipaatiginneruusukkaangama atortarpara. Ja. Taanna imannak isikkoqarluni. Atii uani allaqqapput. Taava aana uani. Taava aappaluttorrasaat katertoq sukkulaasarrasaat qillalaartullu allat kusagikkit qorsorpaluttullu. Una innersuulluarsinnaavara uanga soorlu. Ullormi apeqqutaasarami neutralinik pinnersarusunnerlunga. Taava neutralinik pinnersarusukkaangama atortarpara. Taava qalipaatiginnerusukkaangama una atortarlunga. Ja. Ukua novemberimi øjenskygge palette atullattaasorujuuakka ulluinnarni immiussinngikkaangama, immiussigaangamaluunniit ilanngullattaajuaannaavippakka. Taava suli isiniinnarluta eyeliner-inut nooriarutta. Eqqaareernikuuakka ukua qanoq iluarisiginerlugit Morpheminngaanneersut color pencilit. Taakkua iha qalipaat assigiinngitsorpassuupput akisinatillu. Taava apeqqutaaginnarluni qalipaat arlaat atorusunnerlugu imaluunniit øjenskygge qanoq atornerlugu taava tulluussarsinnaajuaannarlugu. Taava aamma bonusi sigguunut lip lineritut atorsinnaallutik. Taava qillalaartunut nuussagaanni, ukioq manna qillalaartunut nuuttorujuuvunga soorlu. Taava soorlu nuannarisorujunngoqqavakka glittererrasaat qillalaartut arlaat. Taava Morpheminngaanneersoq una metallic eyeshadow atullattaasorujuuara aamma. Ingammik una qalipaat ukua sinneri atortarpakka kisianni una uteqattaarfiginerujuunerivara, Daisy, DAZI, taama ateqarpoq. Kuultingajaajussanniar bronze soorlu. Una qalipaat qaamanerulluni. Kusanartorujuuvoq. Taava liquid eyelineritut atortarpara. atortorujunngoqqavara una Curvitude Maybellineminngaanneersoq, Torra Fashionimi pisiassaavoq. Taanna eqigagaluarluni kisianni aqikkuminarnerilluni sooq pinerpa. Isumaqartaraluarama imannak eqigasik aqikkuminaannerissasut kisianni oqinaqaara una ingammik una sinaatungaa titarterniarlugu taanna iseq maanga qaninnermut piniarluni. Eyeliner ukioq manna nassøørutiginikuuara pikkoriinnerpaaffiginagit, siornatigut ullut tamaasa eyelinerertarlunga, taamani wing linerertarlunga, taava taamaaliissaarnikuugama piffissaq sivisoorujussuuvoq, aallaqqaataani ilinniaqqittariaqarnikuugakku taamannak. Taava una, ja, iluareqaara. Taava mascarani novembarimi uterfigeqqinnikuusara, sivisoorujussuarmik atornikuunagit allat mascarat atortarlugit, Lancôme taanna Monsieur Big atillattaaginnaavinnikuullugu. Taava novembarimi uterfigeqqippara una Maybelline Lash Sensational Mascara. Taanna, ja, akinnattoorlunga sooruna unitsinnikuunnga atortarlugu, akisinngilaq, taava illoqarfinnut pissarsiariaannaasarluni internettikkut qineqqaarnani, taava una iluareqaara, taava qiveriakka siaartaramigit taavali imaqarloortilerlugit soorlu fyldig, soorlu malinnarsinerillutik, uanga qimeriakka saattinnguupput naallatillit, taava kisianni uuma tallisittarpai, taama imannak takisersuusanngillat kisianni tallisinnerisarpai taavali siaruaatillugit. Taava maanna qallunnut nooriaratta. Qalluukka ukioq manna aamma fokuseqarfigisorujunngornikuuakka, taava misileraallattaanerillunga kisianni Anastasiami innerisarlunga tamatigut. Taava, ja, Anastasia siulleq eqqaasariaqarpara Brow Wiz una, saattinnguuvoq una, spooliitaqarpoq. Taava iluarluni eqqartortareernikuuara kisianni atillattaasorujunngoqqinnikuuara una, allat misilerarnikuugakkit, taava kisianni una uterfigeqqinnikuuara aamma. Taava kisianni nutaat, qallunoortut nutaat novembarimi misilitakka. Una Maybellineminngaanneersoq Tattoo Brow Micro Pen Tint, imannak isikkoqarpoq børste taava. Qanoq. Misilinnikuunngilakka taamaattoq titartuutit, soorlu tussipajaavisaasinnaavoq kisianni soorunami peertarpoq. Taava kisianni ulluinnarni qalluukka titartupallakkusukkaangakkit iluarisorujuara una qalipaat Deep Brown, nujakitsaarsinikuugami, taava qalluukka malinnaatikkusukkakkit ullumi atunngilara una, ullumi Benefit Ka-Brow atorpara. Taava kisianni una ulluinnarni atillattaasorujuara Anastasia, taakku marluk akilerillugit. Una atoqqaarsinnarlugu taava Anastasiami sinaatungaa titartalaaginnartarlugit, ja, titartalaaginnartarlugit. Taava una iluarisorujuara. Taava setterniarlugit qalluukka Anastasia Clear Brow Gel atortavaannarpara, ukua ulluinnarni qalluukka titarterniaraangakkit atortavaannarpakka ukua. Nalunngikkuluarpara produktit pingasuusut kisianni ukua marluinnaatitsinnaapput, imaluunniit ukua marluinnaatitsinnaapput, imaluunniit una kisimi, una kisimi. Kisianni uanga setterusuttarakkit qalluukka taava una setterluartarpai nikiseqqinnagit ullup sinneranut pinnersarnagit piiarnitsaattunga. Taava aamma novembarimi misilittara. Taava nippuffigisorujuara imaammat aappassaa pingajuassaa atoreerpara. Una Tattoo Brow Easy Peel Off Maybellineminngaanneersoq, aallaqqaammut imaakkaluarpunga, misilikkunninngilara imaluunniit imaattunngilaq. Taava kisianni isikkoqarpoq. Børste qalipallugit qalluut. Taava sivikinnera atatikkusukkaanni 20 minut uninngatillugu taava ulloq ataaseq atassaaq. Taava 2 timer uninngatikkaanni ullut pingasut atasinnaallugit. Taava ullut pingasut atatinniartarpakka piffissaqarluartillunga 2 timer uninngatittarpara. Taava malinnartarpoq qalluukka suliassaavallaarnerupput. Taava taarsitittarpai ersarinnerussilerlugit qalluukka. Ja. Misilinniariuk qalluutit ullut tamaasa suliarerusunngikkukkit, kisianni ullut pingasukkaarlugilluunniit qalipattarlugit. Taava kisianni piffissaq sipaarnartorujuuvoq una atorlugu. Concealeri novembarimi favoritterusara aamma favoritteriuaannagassarunarpara uku qaammatit tullinnguuttut. Una Revolution Conceal and Define Concealer, YouTubemi eqqartorlugu, taaneqartartoq eqqarsarlunga Tarte Shape Tape-imut Uunga. Sanerluunneqartarami pitsaanerilluni, akikinnerillunili Tarte Shape Tape-iminngaanniit, immaqa marloriaataani akikinnerunngikkunik pingasoriaataani akikinneruvoq una. Internettikkut qinnutigisassaavoq aappi. Taava qinnutigigaanni gebyreqarpoq Telemik kisianni akisunnginnami taava isumanni akilersinnaarpasittorujuuvoq, ingammik qaammat tamaasa pisisanngilagut concealerimik, atorsivisoorujussuarmik atugassaavoq, aana uani sulilinni imaarittutut inngilaq qaammat ataaseq atoreerlugu taava ulluinnarnut imaluunniit ulluinnarnut sumulluunniit tulluuttorujuugami taava concealerertaravit misilinniarukku misilinniariuk. Linkia taanna tamaasa ileeqarumaarpakka ukua taasakka. Ja, nalunngilarsi foundationerneq ajortumik. Taava kisianni foundationerniaraangama aamma novembarimi paasivara una, aatsaat atuinnarlunga iluarineruvara Maybelline-minngaanneersoq Dream Satin BB Skin Perfecting Beauty Balm Hydrating Serum. Toqqagassat marluk aappaa matchinortuuvoq, amit orsupaluppat taanna tulluuttorujuuvoq, uanga una amera panerami una iluarisorujuuara. Ingammik amera qalipaat ataasiinnanngortippajaarusukkagakku ingammik arlaannik aappaluttuaraqaruma atortarpara una. Taava, ja, innersuukkunnaarpara una. Taava, ja, novembarimi favoritterivakka tamaasa. Ukua marluk. Iluareqaakka ulluinnarni arlaannik imaluunniit ekstranerulaarniaraangama aamma ukua atortarpakka. Qalipaat toqqagassaapput pingasut tamarmik immikkut, tamarmik highlighteqarlutik. Taava una bronzeri ulluinnarni atortagara qalipaat aana uani. Taava ekstranerulaarniaraangama una atortarpara. Taava highlight una kuultiusapajaaroq. Taava ja. Taava una aappaa Single Sided ulluinnarni atortarpara. Taava ekstranerpajaarniaraangama una akilerillugit. Taava highlightia una kuultiusaavoq aamma kisianni qaamanerulluni uanngarnit. Taava amigaatigigakkit tamaasa ataatsikkut pitaarerusukkakku Single Sided highlighterlu innersuussinnaavat una, bronzerillu highlighterlu una innersuussinnaavat. Anastasia saqqummerseqqippaa una. Anastasia Amrezy highlighteri. Nungunnikuugaluarami restockeqqippaa. Naluara suli pigineraat, kisianni pigippassi linkia taanna iliumaarpara descriptionimi. Kusanartorujuuvoq, kuultiugaluarpoq kisianni imannak kuulteerujuunngilaq. Soorlu aminut suut qanoq ittunulluunniit tulluuttorujuulluni. Taava, ja. Anastasiami highlighterimik pitaarniaravit aana uani. Ulluinnarni sunulluunniit tulluuppoq. Kusanartorujuuvoq. Siggunullu nuukkutta, taava una eqqaasaqattaarnikuuara, tinti, kisianni aamma lip balmiulluni, læbepomadepajaalluni. Beauty Boximinngaanniit tikitteerutiginikuuara isuma læbepomade imannak peqarpunga, kisianni atoraangakkit ilai taamaattarlunga siggukka suli panertorujuusarlutik. Taava kisianni una atullattaasorujuk ullaakkut iteraangama atortarpara, pinnersaleraangama atortarpara, unnukkut innaleraangama atortarlunga, taava atortorujuuara una qalipaateqalaarlunili liiperusunngikkugullu ingerlanerani aamma una qalipaatinitsitsisarpoq. Taava ja, iluareqaara. Liquid lipstick atullattaasorujuugara novembarip qaammammi. Dose of Coloriminngaanniit Corky qalipaataa aana uani. Ja, ulluinnarni atortarpara. Imannak ajornartoqartinngilaq uanga qalipaatillit liipiallit atussallugit, kisianni una neutraliunerulaartoq atullattaasorujuuara kusagigakku tulluutikkakku sila taamaattoriaq. Sorpassuit kisianni aamma aasakka atorsinnaavara. Taava liipeq maanna atugara. Ersarippallaanngilaq siggummi qalipaataat assigiippajaaginnarpaa. Kisianni taarnerulaaginnarluni. Anastasiaminngaanneersoq Spice liipeq. Ulluinnarni, ja, ulluinnarni liipeqqaarusukkaangama ersaritsorujukkusunngikkaangakku siggukka qalipaataat ataasiinnaatikkusukkaangakku una atortarpara. Aamma eqqaareernikuuara siornatigut qanoq nuannaritiginerlunga. Taava kukikka novembarimi ingammik oktober novembari uterfigeqqinnikuuakka paarilluarnissaat, talligamik. Taava kukikka uanga pitsaanerpaajunnginnamik aamma eqqaareernikuuara siornatigut filmimi videomi. Kukikka uanga qipiasoorujussuupput, taava isumanngilluartariaqarpakka tallisikkusukkukkit. Taava maanna kukikka qalipallattaasarpakka paarilluarlugit, soorlu cremerlunga pillunga arlaannik takulaaruara. Taava kukiit amiitit qalipaatit nuannarinerpaasakka aajuna uani Matasimi pisiarinikuusakka. Una qasertoq Dependiminngaanniit tamarmik, qalipaat 400, nummer 461. Qasertoq kusagisarujummik maanna atorpara uani. Taava aappaa qalipaat 570 una sungaajusatut mustardimik taasarpai, atullattaasorujuakka piseqqittariaqarpagut nungulermata tamarmik. Taavalu base coatitut kukikka aminnginnerani atortavaannagara aamma Dependiminngaanneerpoq. Taavalu kukikka amereeraangata top coat mattinngortinniarlugit, top coat matte Dependiminngaanniit aamma. Matasimi tamarmik pisiassaapput. Atortavaannarpakka taakkua marluk kukikka ameraangakkit. Taava suli atsaniiginnarluta atsakka cremillattaasorujugakkit una Polariminngaanneersoq håndcreme, Beauty Boximinngaanniit Look Fantasticimik tikitteerutiginikuuara. Atullattaasorujuara tippaa sakkortulaaraluarpoq kisianni tippaa tammartarpoq sivitsunngitsoq. Uanga cremit tipaa ersarinnaavit atsanut ilavaagisarakku, tipi sakkortuut ilavaagisarakkit. Taava una iluarisorujuara unnuk tamaasa atorpara. Eqqaamagaanngikku soorunami tamatigut eqqaamanerpara. Kisianni aajuna. Kiinamut uteqqeriaratta creminut. Aajuna Cliniqueminngaanneersoq eye cream. Moisture Surge tili atapput. Iluarisorujuara isima ataa soorlu amera panerami, taava isima ataa panertaramik, taava atullattaalerakkulu maluginiarpara isima ataa concealereraangama paneqqavallaanngillat, taava iluarisorujuara. Taava cremitaa aajuna uani. Aamma taamatoqqinnaaq amera panerpallaaq kisianni tullia uanngarnit sakkortuneq tullinngilluni pisiariniarpara una, iluaraluarluni kisianni suli misigisimagama ekstra nerisinnaasoq kisianni iluareqaara una suli. Taava, ja. Creminik amigaateqaravit aajuku uani inersikkakka. Taava kanalini eqqartornikuunngisaannakkakka tipigissaatit aajuku marlunnik favoritteqarpunga akisilaaraluarput kisianni aatsaannguaq oqarnittut tipi sakkortuut ajorisarpakka kisianni ukua annikitsunnguamik spray ataaseq atoraangakku aamma misigisimasarpunga aat tipigissartagit. Kisianni ullut tamaasa tipigissarneq ajorpunga. Kisianni aajuku uani tipigissarniaraangama novembarimi atortakkakka. Siullertut Hugo Bossiminngaanneersoq Descente arnanut tipigittorujuuvoq. Naluara illit qanoq tipigissartarnerlusi kisianni ilaanni ekstra nerisutut misigisimagama tipigissartarpunga ullut tamaasaanngilaq. Taava arlaannukarniaraangama specialinut kisianni meerartaqanngitsunukarniaraangama aatsaat tipigissartarpunga, nalinginnaat inuit ilaassaperaat tipigissaat imannak niaqerlunnerusara uanga niaqerluttarpunga aamma tipigissaatinut kisianni misigisimagaangama tulluuttoq tipigissaqqanitsamut tipigissartarpunga. Taava atortarpara. Taava tipigissaat aappaa aamma taamatoqqinnaaq atortagara, apeqqutaalluni arlaat orniginartinneruneringa, arlaat paarlakaattarpakka imaluunniit arlaat. Black Opium YSL-iminngaanneersoq taanna aamma sprayertarpunga ataatsimik. Taava niaqerlunneerpunga, ilavaallerneerpunga. Taava, ja, tipigigisorujuuara. Sivisoorujussuarmik pilerigisarlugu tippaa naamanikuunngisaannarlugu taava erninnguaq Danmarkimimmat pisigaminga. Taava, ja, peqqissiminngilara qujanaqaaq pitaarigakku. Taava naamanikuunngikkaluarlugu pitaaruara. Kisianni illit nammineq periarfissaappat, Danmarkimullu imaluunniit arlaannik naamanissaanut naamaniariuk qanoq iginerlugulu. Taava tipigigikku ilaanni. Taakkuugallarput, taakkuupput novembarimi favorittikka. Illit suut favoritterivit novembarimi, suut pinnersaatit favorit, ja, suut atukilaartorujuuigit, kommentarimi allassinnaavutit. Taava, ja, imaassinnaavoq misilinnikuunngisakka aamma misilitsinnaanni misilikkikka. Taava, ja, qujanaq isiginnaaravit, aqagu takoqqiliupput.